Nung sai da man ang jolly liya tabo kem no fano ang sai mano ang jolly ke methemna no ke okare bakha to ko nangai bo bakha kosto manei bo ang kabliya tabo tangai ang sai mano bandina no ke okare sasu sajung tongo siring siring tongo na ke bai koksa osuk na ke bai tongo asuk kaham teng hamyang teng sayang tabu kebno ani bkhani kokno tangai khairi ui khnana ni kokno mahai boro kebu kurui nung sajaman ang saksak wan chuku ang kemai thangkhana boro go tangai je fuang anya biskang obaso ang saksak mawan chuku ang oma jagi nung wan chuna kaham tong na nei ani wan chuma kamai thaka boro go